Okay. Բարի իրիկուն, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Աստուած օրհնէ ձեզ բոլորին։ Բարի եկած էք։ Փառք տանք Աստուծոյ, որ այսօր ալ մեզ կեանք տուաւ, մեզ հաւաքեց, այս գեղեցիկ եկեղեցիի դուռէն ներս մտցուց։ Գեղեցկութիւն է Յիսուս Քրիստոս։ Երբ որ կու գանք իր դէմ եւ խոնարհինք իրեն։ Բայց կը մնայ մէկ բան, որ անոնք որ կը ճանչնան եւ կը հաւատան եւ կը հետեւին, ճշմարտութիւնը հոն է, ան է որ Աստուած կը սիրէ, ով որ ճշմարիտ հաւատացեալ ըլլայ։ Ուրեմն, Յիսուս մեր բարի հովիւն է։ Յովհաննու Աւետարան 10-րդ գլխուն Յիսուսի բարի հովիւը, որ կը խօսի դրան մասին։ Յիսուս նորէն ըսաւ անոնց. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ես եմ ոչխարներուն դուռը։ Ամէն անոնք որ ինծմէ առաջ եկան, գող ու աւազակ էին, բայց անոնց չլսեցին ոչխարները։ Ես եմ դուռը, եթէ մէկը ինծմէ ներս մտնէ, այլ միայն գողնալու եւ սպաննելու ու կորսնցնելու համար։ Ես եկայ կեանք ունենան եւ ալ աւելի ունենան։ Ես եմ դուռը»։ Դուռ բառը, սիրելի քոյրս, եղբայրս, շատ մեծ, մեծ, մեծ օրինակ ունի եւ իմաստ ունի։ Այսօր այս եկեղեցիները որ կը տեսնէք, այս դուռը որ կը տեսնէք, Յիսուս Քրիստոս ինքն է։ Երբ ատկէ ներս կը մտնենք, ուրեմն իրեն կու գանք, իրեն կը հաւատանք, իրեն կը պաշտենք, իրեն ծունկի կու գանք, խոնարհինք։ Ուրեմն աշխարհի մէջ հարիւրաւոր կրօնքներ կան, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Երկինք առաջնորդող շատ մը ճամբաներ, որ ցոյց կու տան փրկութեան հասնելու, շատ մը միջոցներ, օրինակներ։ Առաջինը այդպէս կը սկսուի, որ անդամ ըլլալ այսինչ կամ անինչ եկեղեցիին։ Եթէ մենք անդամ ըլլանք այսինչ կամ անինչ եկեղեցիին, պիտի փրկուինք։ Յաճախել այսինչ կամ անինչ ժողովատեղը։ Այսօր Ամերիկայի մէջ, աշխարհքի մէջ ալ, բոլոր չորս կողմը, շատ ժողովատեղեր կայ, տեսնենք թելեվիզիոնով։ Եւ շատ բաներ որ կը խօսին, կը պատրաստեն, մարդը կ'ընէ ատիկա, որ շատը որ առանց Քրիստոսի կ'ըլլայ, ինքզինքնին ցոյց տալով, թէ դուն աս բանը ընես նը, աս բանը տաս նը, աս բանը գաս նը, պիտի փրկուիս։ Քու անունդ հոն պիտի ըլլայ։ Երրորդ, կ'ըսեն, թուղթերու վրայ կը գրեն իրենց անունները, որ Յիսուսի տան։ Սուրբ Հոգիի լեզուներով խօսիլ։ Ամէն կիրակի եկեղեցի յաճախել։ Շատ մը բաներ ցոյց կու տան ժողովուրդներուն։ Այս բաները մարդոց կողմէ հաստատուած բան մըն է, մարդոց կողմէ։ Բայց եթէ գանք Աստուածաշունչին, Աստուածաշունչը բնաւ չ'ըսեր, որ որոշուած եկեղեցիի անդամ պիտի ըլլաս, կամ պէտք է ըլլաս, որպէսզի փրկուիս կամ փրկուինք։ Ոչ ալ Սուրբ Հոգիի լեզուներով խօսիլ փրկութիւնը կու տայ կամ կը որոշէ։ Ուրեմն, երբ մարդոց կը խօսինք, մարդոց եկեղեցի գալու մասին, բայց չխօսինք Քրիստոսի գալու մասին, Կամ ալ ոչ թէ մեր անունները թուղթերու վրայ գրելով կարծենք, որ կեանքը գրքի մէջ գրուեցաւ, այսինքն մեր անունները հոն գրուեցաւ։ Այս բոլորէն կարեւոր մասը մեր յոյսը, հաւատքը Քրիստոսի վրայ պէտք է կեդրոնացնենք։ Ամենէն կարեւոր բանը այս բոլորէն Քրիստոս ինքն է։ Պէտք է մեր հաւատքը անոր վրայ դնենք։ Ինչպէս որ մեր Տէրը կ'ըսէ, Մատթէոս 11:28, 29, կ'ըսէ. «Ինծի եկէք բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուածներ, ես ձեզ հանգստութիւն պիտի տամ։ Իմ լուծս ձեր վրայ առէք եւ ինծմէ սորվեցէք, որ հեզ եմ եւ սրտով խոնարհ, եւ ձեր անձերուն հանգստութիւն պիտի գտնէք։ Վասն զի իմ լուծս քաղցր է եւ իմ բեռս թեթեւ»։ Շատ գեղեցիկ համար է ասի։ Եթէ քիչ մը ասպէս խորունկ կը մտնանք, թէ Յիսուս ինչ գեղեցկութեան համար եկաւ աս աշխարհը։ Սէր բառը կայ, սէր։ Նայէք ինչ գրուեր է հոն. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը»։ Աս է, ուրիշ բան չկայ։ Ատոր համար եկաւ Յիսուս։ Երանելի են անոնք, որ աս բանին համար կ'ապրին եւ կը հետեւին։ Աստուածաշունչին համեմատ մէկ ճամբայ կայ եւ մէկ դուռ կայ։ Մէկ անուն կայ, որով կրնանք փրկուիլ։ Պետրոս առաքեալ կը հաստատէ վկայութիւնը. «Միայն անով կրնանք փրկուիլ աշխարհի մէջ։ Միակ է անիկա, որ Աստուած մարդոց տուաւ, որպէսզի անոր անունով կարենանք փրկուիլ եւ արդարանալ»։ Գործք Առաքելոց 4:12։ Հարցում. փրկուիլ բան է, ի՞նչ է բան է։ Փրկուիլ մեղքի ծառայութիւն է։ Թէ ամէն ով որ մեղք կը գործէ, անիկա մեղքի ծառայ է։ Ուրեմն ինչո՞ւ համար մենք մեղք գործենք, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Փորձենք մեղքէն հեռանալ, հեռացնենք մեզմէ։ Յովհաննու 8:34-ը կ'ըսէ. «Քրիստոսէ զատ ուրիշ ոչ մէկ կրնայ ազատել մեզ մեղքի ծառայութենէն»։ Ուրեմն առանց Քրիստոսի չենք կրնար մեղքի ծառայութենէն փրկուիլ։ Համեմատ իր խօսքին, եթէ Որդին կ'ըսէ ձեզ ազատէ, այն ատեն իրապէս ազատուած պիտի ըլլաք։ Ուրեմն չկայ ճամբայ, միայն Քրիստոս է, որ պիտի կրնայ ազատել մեզ, եթէ մենք մեր բոլոր հաւատքը, յոյսը դնենք իր վրայ։ Յովհաննու 8:36-ը։ Քրիստոս ինքն է դուռը այդ ազատութեան, այսինքն յաւիտենականութեան ազատութեան։ Իր այրունով մեր մեղքը լուաց։ Յայտնութիւն 1:5։ Ինքն է միակ միջոցը եւ անձը։ Իրմով միայն, ուրիշ մէկը չկայ, որ մեռելներէն յարութիւն առնողներուն անդրանիկը, որ մեզ մեղքէն կը բուժէ, որ կարենանք երկինք երթալ։ Եւ ինքն է երկրի թագաւորներուն իշխանը։ Անոր, որ մեզ սիրեց ու մեզ իր արիւնովը իր մեղքերով լուաց։ Յիսուս իր ծնունդէն մինչեւ Գողգոթա ինծի եւ քեզի համար եւ աշխարհքին համար եկաւ։ Բայց դժբախտաբար, որ այդ հրեաները այդքան տեսան, լսեցին եւ որովհետեւ հպարտութիւն կար մէջերնին, չուզեցին հաւատալ Յիսուսին։ Եւ իր խաչելութիւնէն վերջ, այդ երկրաշարժը որ եղաւ, եւ այդ 2-3 ժամը որ բոլոր երկինքը մութ եղաւ, նոր գիտցան, շատեր անդրադարձան իրենց սխալին։ Ուրեմն իրմով է միայն, ուրիշ մէկը չկայ։ Երբեմն մեզ հարց կու տան, կը տրուի քրիստոնէութենէ զատ միւս բոլոր կրօնքները սխա՞լ են։ Եթէ մէկը քեզի հարցում հարցնէ, այս հարցումը, քրիստոնէութենէ զատ ուրիշ միւս բոլոր կրօնքները սխա՞լ են, անոր պատասխանը՝ այո, սխալ են։ Այդ կրօնքը, որ չի սորվեցներ միայն Քրիստոս է դուռը փրկութեան եւ միայն դուռը Աստուծոյ տանող, այդ կրօնքը սխալ կրօնք է։ Միայն Քրիստոսով է, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ով որ մեր քարոզած աւետարանէն տարբեր աւետարան մը քարոզէ, նզովեալ ըլլայ»։ Տեսնաք, ինչ գեղեցիկ պատասխան է ասի անոր։ Մենք ալ, կ'ըսէ, կամ հրեշտակ մը եթէ երկինքէն ալ գայ եւ ուրիշ աւետարան մը քարոզէ, նորէն, կ'ըսէ, նզովեալ ըլլայ։ Նզովեալ բառը կը կրկնէ։ Ինչպէս իսլամը, բուդդիստը, Քրենշան, Քրենշան հնդկական կրօնք է։ Այսօր Հնդկաստանի մէջ հարիւրաւոր, հարիւրաւոր տեսակ կրօնքներ կան։ Տարբեր, տարբեր կրօնքներ, որ խաբուած ժողովուրդը, խեղճ ժողովուրդը, աղքատ ժողովուրդը խաբուած են այս կրօնքներով։ Ամէն տեսակ բան կը պաշտեն։ Ես աչքովս տեսած եմ թելեւիզիոնի մէջ, իրենց տաճարներուն մէջ ճերմակ մուկերու հետ կերակուր կ'ուտեն։ Ճերմակ մուկերուն կը պաշտեն, նստին հետերնին, կը մեղքանան վրանին։ Տարբեր, տարբեր, Հնդկաստանի մէջ շատ, շատ տարբեր է։ Ես հնդիկ ընկեր մը ունէի, որ հետս կ'աշխատէր Պաղտատ։ Բաժնուեցանք, երբ որ ես հոս եկայ, ինքն ալ Ամերիկա գնաց, Հնդկաստան։ Իրեն գրքոյկ մը ղրկեցի անգլերէնով Յիսուս Քրիստոսի հաւատքի համար։ Մինչեւ այսօր, մինչեւ այսօր լուր չեմ առած իրմէ։ Բայց երանի ինքը հասաւ իրեն ձեռքը, բայց երանի փոխուած ըլլար եւ Քրիստոսը ընդունած ըլլար։ Կ'աղօթեմ իրեն համար։ Շատ լաւ մարդ մըն էր։ Ես եմ ոչխարներուն դուռը, այսինքն Քրիստոս դուռն է, պէտք է անցնինք, որ հասնինք Աստուծոյ։ Միակ միջնորդը եւ բարեխօսը մեր երկնաւոր Հօր առջեւ։ Դուռը ցոյց կու տայ իր անձը միայն։ Բարեխօս եւ միջնորդ։ Պօղոս առաքեալ կը վկայէ, թէ Աստուծոյ փափաքն է, որ բոլոր մարդիկ գիտնան, թէ մէկ Աստուած կայ միայն, եւ Աստուծոյ ու մարդոց միջեւ միայն մէկ միջնորդ, Յիսուս Քրիստոս մարդը, որ ինքզինքը իբր փրկանք տուաւ բոլոր մարդոց։ Առաջին Տիմոթէոս 2:3-6։ Դուռը, որ կ'ըսէ, պաշտպանութեան նշան է, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Ինչպէս մեր տան դուռները մեզ հեռու կը պահէ դուրսի փորձանքներէն, ամէն դուռ, ամէն տուն դուռ ունի։ Եթէ այդ դուռը չգոցենք, ամէն տեսակ փորձանք կը պատահի մեզի։ Ուրեմն, Յիսուս ալ մեր դուռն է, մեր հեռու կը պահէ սատանայի չարիքներէն։ Յովհաննու 10:1-ը. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ան որ դուռէն չի մտներ ոչխարներուն բակը, հապա ուրիշ տեղէ, անիկա գող ու աւազակ է։ Ես եմ դուռը», Յովհաննու 10:9, «եթէ մէկը ինծմէ ներս մտնէ, պիտի փրկուի ու պիտի մտնէ ու ելլէ եւ արօտ գտնէ»։ Ուրեմն զգոյշ ըլլանք, սիրելի քոյրս, եղբայրս, որ միայն այդ դուռէն մտնանք։ Եթէ չմտնանք այդ դուռէն, թշնամի կ'ըլլանք եւ չի պիտի փրկուինք։ Ուրեմն մենք այդ բանը ընելու համար պէտք է պատրաստուինք, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Պէտք է պատրաստենք մեր անձերը, ինչպէս որ ներկայացում մը կը պատրաստուի եւ կը պատրաստուիս անոր յաջողութեան համար, ուրեմն մենք ալ պէտք է միշտ ծունկի գանք եւ աղօթենք Քրիստոսի անունով, որ մենք ալ փրկուինք։ Եւ Սաղմոս 118-ի շնորհակալութեան աղօթք մը, ես ասորմով պիտի վերջացնեմ, աղօթք մը յաղթութեան համար, մտնելու Տէրոջ դուռէն։ Տէրը ինծի հետ է, չեմ վախնար։ Մարդը ինծի ի՞նչ կրնայ անել։ Լաւ է Տէրոջը յուսալ, քան թէ մարդոց ապաւինիլ։ Լաւ է Տէրոջը յուսալ, քան թէ իշխաններու ապաւինիլ։ Տէրը իմ զօրութիւնս ու սաղմոսս է, ու իմ փրկութիւնս եղաւ։ Պիտի չմեռնիմ, հապա պիտի ապրիմ, որ Տէրոջը գործերը պատմեմ։ Տէրը զիս շատ խրատեց, բայց մահուան չմատնեց զիս։ Ինչ գեղեցիկ է։ Բացէք ինծի արդարութեան դռները, որ անոնց մէջ մտնեմ ու Տէրոջը գոհութիւն մատուցանեմ։ Այս է Տէրոջ դուռը, արդարները անկէ պիտի մտնեն։ Ալէլուիա։ Աստուած օրհնէ ձեզ, Աստուած այդ դուռը միշտ ձեր դիմաց բաց ըլլայ, եւ դուք ալ այդ դուռէն միշտ մտնէք եւ աղօթէք, որ հասնիք այդ փրկութեան։ Տէր օրհնէ բոլորիդ։